Bismillahirrahmanirrahim. Dilalatul lafzi ala ma wafaqah yad'unaha dilalatal mutabaqah wa juz'ihi tadammuna wa ma lazim fahuwa iltizamun in bi aqdil tuzim. Bismillahirrahmanirrahim. Ini penjelasan kitab mantik tentang pembagian dilalah wad'iyah. Pertama, kita membahas dulu tentang dilalah. Apa itu dilalah? Dilalah adalah fahmun amrin min amrin ukhra, yaitu memahamkan sesuatu dan memahamkan suatu perkara dari perkara yang lain. Perkara yang pertama disebut dengan madlul, adapun perkara yang kedua disebut dengan dal. Artinya dal tersebut sebagai petunjuk, adapun madlul adalah sesuatu yang ditunjuki daripada petunjuk. Dilalah ada dua, ada dilalah berupa lafal, ada dilalah yang bukan berupa lafal. Dalam istilah bahasa Arab, dilalah yang berupa lafal disebut dengan dilalah lafdiyah. Adapun dilalah yang bukan berupa lafal disebut dilalah ghairu lafdiyah. Dilalah lafdiyah yaitu dilalah yang berupa suara. Karena maksud dengan lafdiyah tersebut adalah seperti lafdiyah yang definisikan dalam ilmu nahwu, yaitu sautun mustamilun ala ba'di hurufil hijaiyah. Suara yang melengkapi yang suara di atas sebahagian huruf-huruf hijaiyah. Misalnya perkataan Zaidun, insan, itu lafdiyah. Adapun ghairu lafdiyah adalah dilalah yang bukan berupa suara. Nah, tentang pembahasan tersebutlah yang akan kita bahas dalam kajian ini. Dilalah terbagi kepada dua, ada dilalah yang lafdiyah, ada dilalah yang ghairu lafdiyah. Dilalah lafdiyah terbagi tiga, yaitu mutabakah, tadammun, dan iltizam. Adapun dilalah yang ghairu lafdiyah juga terbagi tiga, yaitu yang pertama adalah wad'iyah, yang kedua tabiat, yang ketiga akal. Pertama kita akan membahas dulu tentang dilalah yang ghairu lafdiyah. Ghairu lafdiyah yang berupa wad'iyah. Contohnya seperti dilalah dengan isyarah. Isyarah, baik isyarah tersebut berupa angguk ataupun geleng kepala, yang dimana kalih gepegat le para urang pegat isyarah menyangguk kepada bermakna na'am ataupun tim, adapun geleng kepala bermakna hantim. Yang dilalah yang ghairu lafdiyah karena tidak berupa suara, dan dia juga berupa wad'iyah karena nak urang yang pegat, nak urang wada'. Dengan lam contoh daripada dilalah ghairu lafdiyah yang berupa tabiat. Lagi contoh seperti tabiat apui dengan na'athab. Ta'u ba'thabah beruh itu bid athab, maka menunjuki le itu bid ashabnya kepada nak apui. Ya, ta'u ashab dipahami digitanya kepada nak apui inan, yang juga merupakan dilalah ghairu lafdiyah namun secara tabiat. Karena kata bi'atnya apui adalah nak ashab, ataupun kata bi'atnya ashab menunjuki kepada nak apui. Dengan lam yang kelihaya, yaitu dilalah yang ghairu lafdiyah yang berupa akliyah,
lagi contoh dilalah ke le alam. Wate ta'u alam lagi tanya alam nakeh masih Allah, iaitu yang bukan Allah Ta'ala, menunjuki wate ta'u alamnya kepada ada penciptanya yang secara akal. Yang kelah dalil yang kaim dat geba oleh para ulama tauhid, iaitu dengan dilalah akliyah ba'alam. Tiga alamnya mengubah-ubah. Di sesuatu yang mengubah-ubah, ada yang pengubah. Yang pengubahnya adalah penciptanya. Ataupun lagi contoh lain, contoh dilalah akliyah yang gairu lafziyah, iaitu lagi contoh lagi tanya ta'u nasilab iluar rumah, menunjuki bahawa tadi nak urang lam rumah yang secara akal juga. Adapun pembahasan dalam ilmiah mantik di sini adalah dilalah yang lafziyah, iaitu dilalah yang berupa lafal. Dilalah lafziyah terbagi kepada tiga, seperti yang kali kita pegah punau, iaitu mutabakah, tadammun dan iltizam. Mutabakah kiban mufhum dengan mutabakah, iaitu dilalah lafal ala tamamin ma wudi'alah, iaitu dilalah lafal di atas sempurna, di atas ma wudi'alah, di atas sempurna apa yang telah diwada'kan. Lagi contoh dilalah keun tira urang insan. Wati keun tira urang insan terfaham lagi urang yang dengar kepada tabuh urusan yang lain, iaitu hayawanun natyakun, mentabuh bandum nyan terfaham lagi nyan gepenan dengan dilalah mutabakah, karena sesuai dari dal dengan madlul, iaitu sempurnanya madlul. Keun insan terbayang kepada kumpulan daripada hayawanun natikun yang dinamakan dengan dilalah mutabakah. Yang kedua iaitu dilalah tadammun, iaitu dilalah lafal di atas sabah juzuk makna pada mengandungnya makna kullu daripada mawdi'alah. Hana mentabuh karang ji hana mandum, tapi juduk tagai. Lagi contoh dilalah insan di atas hayawanon to ataupun di atas natikun to, yang mana hayawanon nyan ataupun natikun nyan merupakan ada makna daripada makna insan, bukan hayawanon daripada makna yang lain. Contoh lagi tira urang gekun insanon gekun, terfaham de urang yang lain hayawanon to, terfaham ngan nyan haiwan yang bergerak ataupun makhluk yang dapat bergerak. Ataupun terfaham le urang lain nyan makhluk, nyan sesuatu yang dapat berfikir. Hana terfaham lagi nyan ke mentabuh karang hayawanon natikun, terfaham ke judu ada nyan dinamakan dengan dilalah tadammun. Adapun yang kelima adalah dilalah iltizam. Kiban teman definisi dilalah iltizam, iaitu dilalah lafal ala amrin kharijin anil makna lazimin lahu, dilalah di atas sebuah urusan, di atas sebuah perkara yang perkaranya keluar daripada makna. Terfaham katanya ke sebuah urusan, tapi urusannya hana daripada juduk makna dan juga bukan merupakan keseluruhan makna daripada lafalnya. Namun lazimin lahu, ada yang terfaham lagi tanyanya melazimi baginya si lafal tersebut. Iban contoh lagi di dalam insan ala kabulil ilmi, watiga kun netira urang insan nyan yang terima ilmiah, yang dapat diterima ilmiah. Padahal dapat terima ilmiahnya bukan makna insan,
bukan makna pokok bak insan. Karena makna pokok yang nabak insan adalah hayawanun nadikun. Terpaham negenyan kepada kabilul ilmi. Odekun dira urang insan, unyan yang jet terima ilmu ataupun dekun dira urang insan, unyan yang dapat tumuli. Ya, yang mana terima ilmu ataupun dapat tumulihnya adalah melazimi nabak si insan. Karena si insan tok sagai yang jet terima ilmu dan si insan tok sagai yang jet tumuli.